Nā, ko te ako i te wā o te mahi. Koirā te ihoiho o te whakaaro e amo tītoko ana i te kaupapa hou a te waka o Mātaatua mā ngā rangatahi e hīkaka ana ki te mahi ki roto i te ngahere. Hei tā Te Ōkiwa McLean he kaupapa motuhake tēnei mā ngā rangatahi kei te rāwhiti o te Waiariki e noho ana, otirā ngā rangatahi e whakapapa ana ki te waka o Mātaatua. Kia tahuri ake tātou. E utua ana ki te whakawhanake. So they work for four days of the week and earning money is the one that keeps them there and once a week they will be delivered unit standards. Koni atu i te 200,000 tāra te pūtea mai te Tahua Whakatupu Rawa Tuawhenua a te Kāwanatanga ki te tautoko i te pakihi o Tane Mahuta ki te whakapakari i ngā rangatahi ki te rāngai mahi. Ka mutu ka aronui tēnei hōtaka ki ngā rangatahi whai pānga ki te rohe. If they are working in a particular forest, say Omataroa or Reawhakaitu, we will go into that history so it makes the land come alive for them. Tōna 20 ngā tauira ka whakangūngūtia mō ngā wiki e waru, he whai i ngā paearu NZQA taumata rua me te toru, ā, he whai tūranga mahi motuhake hei te putanga te whai. Matua rā te tirohanga Māori. Most of our program involves getting to their cultural background. Just at the recruitment level, our only criteria, or our main criteria, is that they can whakapapa to the land. I ngā tau e rima kua hori 235 katoa ngā tauira kua angitu i te kaupapa nei mai anō ki nāianei. Hei tā ēnei tauira me tahuri te Māori ki te tiaki i ōna anō whenua. It's not just the bush, it's our bush and for te iwi Māori that's definitely a a really important and significant thing. Ana, kei konei mātou. Nō ngā whānau tuakoka te nuinga o ngā tauira, ā, he nui ngā panonitanga hei whai mā rātou. Hei tā rātou ko te painga kētanga tērā. Hopefully by 30 I'll um be able to purchase my first my first house. We've had to try and break that stereotype in the industry for a start and these rangatahi that we put through the Tāne Mahuta Learn While You Earn program have broken that. Hei ā tērā marama kōkiri anō ai te kaupapa ki te whakatenatenga i ngā pukenga rangatahi ki rō ngahere, kia tū anō ai he reanga kaimahi hou. Te Okiwa McLean, Te Karere.